kelengi Tuhan, bas paksa enda, mari ras-ras ka kita ngorati kerna bahan pejejenta si ibuat i bas Kejadin 28 ayat 16 seh 22, bagenda kata Dibata. Medak me Jakup jenari nina, "I jenda kepe Tuhan, ndai la kueteh maka Ia i jenda." Mbiar ia nina, "Kebiaren kap ingan enda, uga pe rumah Dibata nge enda, uga pe ingan enda pintun si talang kempak Surga." Lampas erpagi-pagi keke Jakup, ibuatna batu si ibantalkenna ndai, ipajekkenna jadi sada tanda peringet-ingeten. Iamburkenna minak saitun ku batu e, tandana batu e enggo ipersembahken man Dibata. Ibahanna gelar ingan e Betel. Ope si e, kuta enda igelari kalak Lus. Kenca bage ersumpah Jakup man Tuhan, "Adi itemani Dibata aku janah adi ikawalina aku i bas perdalanenku, janah adi iberekenna bangku uis ras pangan, adi selamat aku mulih ku rumah bapangku, e maka Tuhan me jadi Dibatangku. Batu peringet-ingeten si enggo kupajekken enda pagi jadi sada rumah Dibata, janah kubereken pagi sepersepuluh i bas kasa kai si iberekenndu man bangku." Jadi, bahan PJJ-nta enda arah Kejadin 28 ayat 16 seh 22, enda nuriken kerna pengalaman si pertama, pengalaman pribadi Jakup nandangi Dibata. Jadi, poin si pertama, e maka pengalaman pribadi Jakup man Dibata. Jadi selama enda Jakup tehna nge kerna Dibata. Jadi Allah yang Maha Kuasa, Dibata si isembah ninina mulai Abraham, Ishak, enda tangkas man bana, itehna, ibegina. Pasti enda enggo ituriken Abraham, ituriken Ishak man bana. E maka enggo, bas logikana, enggo tehna kerina kerna Dibata. I bas logikana. Tapi pengalaman pertama man Jakup enda banci kataken i bas Kejadin 28 enda, enda pengalaman pribadina, labo kerna kai si ibegina, tapi ialamina langsung kuasa Dibata i bas kegeluhenna. E maka paksa si e ernipi ia, janah tupung ernipi e, Dibata i bas sampingna, janah ngerana man Jakup. Jadi, tupung ia melarikan diri i bas rumah orang tua nari, ngelaken senina Esau, i je maka ialamina secara pribadi Dibata. E maka Dibata e lanai erkiteken apa yang dia dengar, tapi erkiteken kai si igejapkenna. E maka, enda pe perlu i bas kita, bahwa kita sering mendengar firman Tuhan, kita sering mendengar kai nina kalak tentang Dibata, tapi uga kita mengalami Dibata e secara pribadi, uga kita nggejapken kebaikan Tuhan, kuasa Tuhan i bas geluhta secara pribadi, e lebih jelas kari erbahanca ise Dibata man banta, bagi si Jakup enda. Janah i bas paksa si e, idahna bas sada tangga, bas ingan e nari, terus ku Surga. E maka i je me naik turun malaikat Tuhan, si ngatakenca i bas ingan e hadir Dibata pe. Enda pe menjelaskenca maka sebenarnya Tuhan yang akan datang langsung ke doni enda. Jadi Dibata nge si njumpai kita, Dibata nge si reh man banta bagi kai si igambarken Jakup enda. Janah e pe kari tangkas kang arah kerehen Yesus Kristus, maka Dibata nge si reh lalap man banta. Dibata nge lalap si njumpai kita, sebab adi kita labo kita ngasup ndarami Dibata si tuhu-tuhu, labo kita ngasup ndahi Tuhan si tuhu-tuhu e, tapi Dibata si reh ndahi kita gelah kita jumpa ras Ia. E maka, perban reh Ia man banta, harusna kita banci mengalami Dibata secara pribadi. Jenari kenca si e makana enggo gejapkenna, enggo alamina kuasa Dibata, Dibata si tuhu-tuhu e. Jenari kenca enggo itandaina Dibata alu tangkas secara pribadi, si peduaken e maka ipasu-pasu Tuhan ia. Ijanjiken Tuhan pe pasu-pasu man bana tole nari. Jadi, kenca enggo jelas alamina Dibata secara pribadi, jenari kelanjutenna ijanjiken Tuhan ka pasu-pasu tole nari man bana. E maka nina Tuhan man si Jakup, "Aku Tuhan, Dibata nini-ninindu. Aku Dibata nini-ninindu, mulai bas Abraham nari, terus ku Ishak, Aku Dibatana." Jadi, Kubereken taneh inganndu medem enda man bandu. Jadi, janji Tuhan ka tole nari man si Jakup. Kubereken taneh inganndu medem enda man bandu. Jadi taneh e selalu menjadi simbol pasu-pasu man bangsa Israel. Taneh e ingan erusaha. Jenari me reh kari pasu-pasu Tuhan man banta, maka taneh e simbol pasu-pasu. Taneh e pe jadi pasu-pasu nandangi kesusuren si banci kari iwarisken. Jadi, kubereken inganndu encari, kubereken pasu-pasu man bandu arah taneh enda. Jenari si peduaken pe tetap kubereken ka kesusuren si nterem man bandu. Jadi, erkiteken ia lenga jadi bangsa si besar me bage, mulai Abraham, Isak, terus ku Jakup, lenga nterem, tapi kubereken kesusuren si nterem man bandu, gelah kam pagi banci jadi sada bangsa si megegeh, banci kam jadi sada bangsa arah kam e nari, bage ka be. Maka ertina kubahan kesusurenndu e jadi kesusuren si megegeh. Janah kupasu-pasu kesusurenndu. E maka ilanjutken Tuhan denga ka, ku ja pe kam lawes, kutemani kam. Kukawali kam, la kam kutadingken. Jadi pengkawali Tuhan e penting kal, sebab adi la kita ikawali Tuhan, kai pe banci terjadi man banta si la mehuli. Tapi adi ikawali Tuhan kita, ku ja pe kita lawes, tetap kita lit i bas perlindungen Tuhan. Janah Jakup situasina lawes ia melariken diri i bas rumah bapana nari, tentu melala nge enda kebiaren si lit i bas ia. Tapi ijanjiken Tuhan, "Kukawali kam, kutemani kam, ku ja pe kam lawes, selamat kam kubahan." Jadi, enda pasu-pasu kerina si enggo ibereken Tuhan, tapi tole nari ka ijanjiken Tuhan man bana. E maka tetap ukur Jakup erkiteken pasu-pasu si ijanjiken Tuhan e. Alu bage, maka tangkas man Jakup uga kiniulin Tuhan i bas geluhna. E maka medak ia pagi-pagi ngataken bujur ia man Tuhan. Jadi, pasu-pasu Tuhan nge lebe ngarak-ngarak Jakup, jenari igejapkenna pasu-pasu Tuhan, ijanjiken Tuhan pasu-pasu e man bana, e maka ngataken bujur ia. Jadi sebab enggo igejapkenna nge kuasa Tuhan, maka ngasup Jakup enda ngataken bujur. Isembahna Tuhan, amburkenna menak saitun i bas ingan e. Ibanna ingan e tandana, gelahna itehna maka je kepeken ia jumpa ras Tuhan. Janah igelarina ingan e Betel, Bet-El, rumah Tuhan, rumah Allah. Sebab berkesan kal ingan e man bana. E ngingetken maka pengkawali Tuhan nandangi kegeluhenna, si ngatakenca maka atena la ngelupaken Tuhan, la atena ngelupaken kiniulin-kiniulin Tuhan, seh maka ia pe erpadan maka ia pe pagi mereken persepuluhen man Tuhan, sepersepuluh man Tuhan, tandana ia bersyukur arah kai si enggo ibereken Tuhan ras ijanjiken Tuhan man bana. Ya, jadi persepuluhen enda labo mulai bas Jakup maka lit, tapi bas Abraham nari pe enggo lit persepuluhen enda i bas Kejadian 14. Tupung Abraham jumpa ras Melkisedek, je me pertamana kal lit kata persepuluhen. Tupung si e pe erkiteken igejapken Abraham nge kuasa Dibata. E maka berekenna persepuluhen arah Melkisedek, imam si mbelin e. Jadi Jakup pe erkiteken gejapkenna kuasa Tuhan, e maka endeskenna persepuluhen e. Jadi, i bas paksa enda, temanta e maka maba sepersepuluh enda. Jadi, persepuluhen e si pertama e maka ertina tanda ucapan syukur kita man Tuhan. Erkiteken enggo sikejapken Tuhan masu-masu kita, mereken kesehaten man banta, ikawalina kita, jenari ipasu-pasuna pendahinta, ipasu-pasuna usahanta, e maka ngataken bujur aku man Tuhan. Enggo ipasu-pasuna, enggo ikawalina aku. E maka kubereken pengataken bujurku arah persepuluhenku man Tuhan. Jadi, melala nge enda tanda-tanda ucapan syukur bagi si Jakup ndai pe medak ia amburkenna minak saitun, minak saitun e pe merga nge. Bage e pe tanda ngucap syukur, tapi i babo si e banna ka kewajibenna i bas mereken persepuluhen. Jadi, enggo pe kita mereken persembahen, persepuluhen e pe tetap denga ka nge sebagai kewajiban kita mengucap syukur kepada Tuhan. Tandana kita ngejap pasu-pasu Tuhan, e maka persepuluhen si pertama enda tanda kita mengucap syukur man Tuhan. Sebab sigejap maka La kepeken arah gegehta maka kerina si lit bas kita enda i bas gegehta nari, tapi kerina si lit i bas kita enda, enda i bas Dibata nari. Adi la nina Tuhan, si gegehi pe labo enda banci sidat, tapi arah kerja kerasta ipasu-pasu Tuhan, e maka melala si aloken, cukup kebutuhenta ibahan Tuhan, bahkan banci denga ka kita sehat-sehat, ngasup kita ndahiken dahinta, e maka me wajar nge kita ngataken bujur man Tuhan arah persepuluhenta. Jadi, jenari si peduaken. Persepuluhen e tandana maka kita la merangap i bas sen, la siban sen e jadi Dibatanta. Jadi persepuluhan, mengucap syukur dalam bentuk kai pe enda ngajarken kita gelahna la aru kel ateta kerna sen e. Jadi, setiap lit senta misalna ataupun kita bage gajian tah kadeta sirani, la kita mbiar kal makana adi si pedarat e mis kita kurang. La kita mbiar lalap kekurangan kerna sen. La aru ateta kerna sen e, tapi bage sidah lit senta pe, makana la erbahanca kita rangap nandangi duit, tapi sepersepuluhna. Atau bas GBKP pe kadang-kadang lit kang istilah bagian persepuluhan. Pokokna lit si sisihken untuk Tuhan, maka enda kubereken man Tuhan, enda untuk aku. Jadi la kita rangap bahwa enda kerina man bangku, tapi lit bas pusuhta maka ini untuk Tuhan sebagai ucapan syukurku. Labo baginku kerina sen si lit bas aku e, ateta bage. Jadi persepuluhan ucapan syukur enda ngajarken kita maka kita la rangap kal nandangi sen, sebab adi rangap kita nandangi sen, i je maka enggo Dibatanta siban sen e. Mamon siban Dibatanta. Jadi, gelahna ula kita rangap kal nandangi sen e, sekaligus persepuluhen e pe ngajarken kita untuk beriman kepada Tuhan. Sebab bagi si kataken kita ndai bahwa bage kita lit senta si sisihken e man Tuhan, persepuluhen e man Tuhan, janah sisana enda sipakeken, maka iman kita bekerja di situ. Amin pe kubereken persembahenku, amin pe kubereken persepuluhenku, maka sisana e, yakin aku, kuimani maka enda cukup kerina kari nandangi kebutuhenku. Em si kataken Maleaki 3 ayat 10. Babalah persembahan persepuluhen ku rumah Tuhan, gelah lit je persediaan makanan. Janah lit kang lanjutenna, "Ujilah aku, la kin kubukaken tingkap-tingkap langit man bandu. Kucurcurken pasu-pasu man bandu i datas nari, i surga nari, i langit nari. Berkat yang datangnya dari Tuhan, adi ingetndu maba persembahan persepuluhen e." Jadi enda me si erdahin je iman i bas kita ngendesken persembahan persepuluhen kita. E maka persembahan persepuluhen ula i bas sisa-sisa nari, tapi dari yang disisihkan. Sebab iman yang bekerja di situ. E maka, misalna bage kita gajian, misalna bage kita ngaloken lit senta, pertama mis kita sisihkan untuk Tuhan. Adi sisihken leben, e maka kari kai si sisa arah isisihken e, kita imani maka i je kari erdahin nge Tuhan encukupken kai si iperluken kita. E maka ujilah aku nina enda ndai, kucucurken nge pasu-pasu man bandu jenari. Adi isisaken persepuluhan hasil sisa-sisa, e banci kari lanai lit sisa. Adi sisaken misalna, ban lebe untuk anak sekolah, enda untuk beras, enda untuk minak, enda untuk ongkos. E maka ngenca bagi-bagi kari kerina, anggap sisana kari man persepuluhan lit sisa, atau sisana kari 10.000 ngenca. E maka adi sisaken, banci lanai lit sisa, tapi adi sisihken, kerina kari si perluken kita ndai cukup kang kerina. Janah ujilah aku nina Tuhan, maka bage kita mereken persepuluhen, coba evaluasi, apakah membuat kita miskin atau apakah erbahanca enggo kurang kal kai si perluken kita? Tentu lang ka. Amin pe kita mereken persepuluhen, labo ka ngkurangi kal i bas kita. Janah kita enggo ndalanken peraten Dibata. Jenari perpulungen si kelengi Tuhan, persepuluhen enda pe jadi pembicaraan yang viral kang banci i bas zaman sekarang, sebab melala kang si ngatakenca maka persepuluhen ini tidak wajib. Erkiteken persepuluhen e mbarenda man kalak Lewi, man imam-imam ras sebagainya. Alkitab ini boleh saja ditafsirkan dengan bebas, boleh. Tapi imanta kalak Kristen selaku GBKP maka, adina pandanganku secara pribadi bahwa kai si tertulis i bas Pustaka Si Badia enda, adi e guna simbol keselamaten si ipake Tuhan i bas Perjanjian Lama, maka kenca reh Yesus e lanai berguna, lanai berfungsi. Misalna, bagi dareh. Dareh e erkiteken lambang nyawa, maka ia lambang keselamaten i bas Perjanjian Lama, la banci man dareh, sebab dareh korban e, e me kari si nebus dosanta. Ini kan sebagai simbol lambang i bas Perjanjian Lama, sope langa Tuhan Yesus reh. Tapi bage Tuhan Yesus reh, dareh Kristus jine si nelamatken kita, e maka genduari dareh korban e tidak lagi dipake. Bahkan enggo ka kita banci man dareh, me bage. Jadi, kerina si tanda ucapan syukur, misalna konsep-konsep pengataken bujur, bagi kerja nari persepuluhan, enda me konsepnya ngataken bujur bukan untuk keselamatan kita si enggo igantiken oleh Yesus, tapi enda konsepna kita ngataken bujur. Sampai kapan pe konsep ngataken bujur e tetap nge berlaku. Memang lanai lit kalak Lewi. Perban lanai kal lit kalak Lewi i bas jaman genduari, maka GBKP persepuluhen e labo khusus untuk pendeta. Tapi persepuluhen e guna biaya pelayanan i tengah-tengah gerejanta GBKP. Bahkan adina bas PJJ minggu si lewat, ibahan transparan persepuluhen e. Lit ku sektor, lit ku gereja runggunta, lit ka ku Moderamen. Janah asakai pe si ibereken persepuluhen e transparan kerina ibahan, e maka persepuluhen e tetap nge ipakeken guna biaya pelayanan i gerejanta. Bahkan adi guna biaya pelayanan gerejanta, sumpama la pe lit tertulis i bas Pustaka Si Badia, adina tiba-tiba runggunta ngatakenca misalna, "Ih, keri kal kasta, e maka siban sitik andangenta per sektor, per jelma gelahna nambahi kas runggunta." E pe me untuk Tuhan juga. Lo ka banci sikataken, kan tidak ada tertulis dalam Alkitab, bage. Tapi e pe ersuruh nge ukurta ini kan untuk kebaikan gereja, untuk pelayanan gereja. E pe kita nggit, ini apalagi persepuluhan si lit tertulis i bas Alkitab. Ini konsep mulai dari Abraham, janah ipakai ka terus ku Jakup enda. Terus nge kari-kari ipakai ngayak akhir kitab Perjanjian Lama, Maleaki. Bahkan dalam Injil Matius dan Lukas pe lit denga isebutkan Tuhan Yesus kerna mereken persepuluhan. Jadi persepuluhan e kuakap lanai bo perlu sipersoalken kal apakah ini wajib atau tidak sekarang. Si penting bas gerejanta, persepuluhan enda siban guna biaya pelayanan bas gereja-gerejanta. Bahkan adi runggunta runggun galang misalna, ketika kita mereken persepuluhan, terus kari tersampat nandangi runggun-runggun si mungkin ia masih kurang mandiri dalam dana. Sebab enda ikelola kerina gelahna cukup biaya pelayanan i seluruh GBKP. Bahkan sebagai dana untuk sebagai tanda toleransi kita untuk teman-temanta si kekurangan kari. Sebab dana e kerina ipepulung ku pusat, janah pusat nari kari enda terus nge enda ibagiken terus ku biaya pelayanan i kuta-kuta pe. Jadi, akap kami persepuluhan enda penting nge enda si inget janah penting nge enda si usahakan, bukan untuk dari sisa-sisa, tapi dari yang disisihkan terlebih dahulu. Adi mbarenda kalak Karo, waktu tupung agama pemula pe mungkin adina lit kerja tahun, lit pangan ntabeh, ntah lit kai pasu-pasu si alokenna, mis nge sisihkenna leben. Tamana babo lemari misalna, sisihkenna lebe, maka kari ipanna. Kita pe man Tuhan, untuk Tuhanlah dulu. Untuk Tuhan dulu, e maka sisana e siaturken man kegeluhenta. Labo ka sigalangna kal pe ipindo Tuhan e man banta hanya sepersepuluh. Tapi amin pe langa sepersepuluh, ya, paling tidak kita sudah mencoba belajar memberi persepuluhan. Dungna kari adi siuji bagi kai si ikataken Maleaki 3 ndai. Sigejapken maka setiap kita mereken persepuluhan e la kita kurang, maka semakin lama kita akan semakin lebih baik memberikan persepuluhan. Cubakenlah, adina kin pe lenga, maka cubakenlah mereken persepuluhan, jenari kari si dahat nge nanamna, la kita kurang, bahkan sigejapken pasu-pasu Tuhan e. E maka enggo siakap kari e jadi bagian i bas kegeluhen imanta. Bujur Tuhan si masu-masu katana.